ütlen teile, see kuubakate külalislahkus on küll muy bien, selles mõttes, et meil läheb kuradi 6:30, peame olema bussijaamas kell 6, väljas on pime, kukk vaikselt kireb ja omanik ärkas üle, me isegi ei tellinud hommikusööki, see hakkas petsomm selle pärast üles, et meile kohvi teha. Et minu jaoks ja Gerdi jaoks tõenäoliselt ka on kohvi kuradi üks elu eliksiiridest, et õhtune on ron ja hommikune on kohvi, et aga lihtsalt väike näide sellest kuubakate külalislahkusest, et see müüt ei ole müüt, ütleme nii. Peab paika siis. Kell 6 tänavaid vaadates võib öelda, et ikkagi on mingi ajaken, mingi väike aeg, kus ka Kuuba tänavad on tühjad ja inimesed ei trimpagi rummi, ei mängitagi muusikat, ei tantsitagi salsat. Kui seda tänaval salsa tantsimist ma pole rääkinud, see ma arvan, et oli müüt. Aga tegelikult ei ole, seal Havanas tantsiti tänaval, kuulud seda ja siit tänaval salsat nii, et tolmas, aga praegu on uulitsed täitsa tühjad, tundub, et ongi nii, et 2:30 iga öö trimatakse rummi ja hängitakse niisama ja siis enne poolt päeva silmi lahti ei tehta. Välja arvatud meie õhust, kes soovis meile kena teed ja andis põsamusi teile kaasa ja väga tore tädi oli, väga tore tädi. Mina panen talle nimeks Esmeralda, kuigi me ta õiget nimet tegelikult ei tea. Ta meenutas kangesti midagi sellist. Üks on kindel. Vähemalt kuradi buss on ees ja tundub, et maha jääda. Mis te? Passaporte? Siin ei ole miski kindel enne siis, kui see on kindel ja sa sõidad ja või oled isegi kohale jõudnud, sest meie kõrval just on turistid, kelle öeldi, et tead, teie online booking ei kehti, et sorry, et overbooked ja visatakse sulle sahtlist mingi raha tagasi öeldakse, mine võtta takso, et sina täna bussi ei saa. Nii et selles mõttes on sketši, ma täpselt ei saa veel aru, kuidas see süsteem siin toimib, aga mul on mingi väike idee, millest meil on rääginud. Kes online'is bookivad, ma ei tea, kas seal on odavam hind või ei ole, aga see online booking, seal ei tõmmata nagu nii-öelda siis kohtade täitumisel piiri peale, vaid bookitakse edasi. Et sealt on küll mugavam teha, aga siis võib juhtuda see, et kuna koha peal tegelikult panevad kuradi asjad kirja ja siis sa maksad koha peal, online booking vist maksab seal online'is, et ta sai siin laivis nagu laua taskust raha tagasi. Ehk siis, kui nad saavad cash'i vaata, siis see on nagu siuke teema, et nad eelistavad alati cash'i ja võib-olla sealt teevad mingit altuurat vaata. Turismiagentuur bookis neile need. Need? Ja, seda ütles veel et ma pean sinna agentuur helistama, et nemad booksid. Et võib juhtuda see, et nad teevad altuurat siin vaata veits ja cash is king ja ongi kogu lugu, öeldakse sulle nägemist ja meil olid nimed meil ei olnud mingid bookingut, teist olid uhked mingi internetipaberid, ma ütlen, meil oli mingi lihtsalt paberi peale piire pandud, et need vennad tulevad ja kogu lugu kohe piletid näppu ja istuge bussi. Aga kahju neist, aga joppas meil. Ja 3 tundi, ligi 4 tundi juba sõidetud. 3 tundi 45 midagi, pooletunnine buffeti peatus. Süüa juua midagi, siis läheb veel edasi, aga graafikutest ei ole mõtet siin graafikutega ei ole mõtet arvestada tõenäoliselt. Ma juba vaatan, et kui seal aeg näitab, et sõit peaks kestma mingi 6 tundi kopikatega, siis ja meil oli ainult 3 peatust, siis peatusi on oluliselt rohkem. Vahepeal visatakse viskab bussijuht ise koju mingi kana ära ja jõuad kohale siis, kui jõuad. Aga siiamaani peame vastu ja näinud pole ka veel nägemist võtnud, nii et saab hakkama. Jõudsime isegi 15 minti varem, tegime natuke aega tagasi. Tuleb välja, et tegelikult see kuradi TripAdvisori foorumit nende bussides ei ole mõtet väga tõsiselt võtta ja nagu üldiselt seda TripAdvisori foorumit tuleb võtta alati sellise natukese soolaga, et keegi seal sai bad experience ja siis kiruvad seda siin bussiservisid. Tegelikult oli mõnus, kliima konditsioneeriga buss, täpselt parajalt peatusi, tualetipeatus, söögipeatus ja isegi ennem graafikut jõudis kohale ka, nii et siin bussijuhid viis ise väga pikalt sõita, et tavad töö kiirelt tehtud saada ja nüüd oleme Varaderos.
aga kodu meil ikka ei ole, nii et tuleb koputama hakata. Näete, siin on uste peal sellised sildid, Airbnb ei ole, aga kuna Kuuba on juba aegade algusest olnud väga kõva reisi sihtkoht, siis siin on sellised sinised noolekesed või ankrud. Ja kui sa ukse peal sellist silti näed, kui sa ukse või maja peal sellist silti näed, siis sa võid minna küsida endale kodu, nagu Gert seda praegu teeb. Dos personas. Una noche. Dos. 2 personas. Dos personas. ¿Cuánto? 4 personas. No. Dos personas, para una noche. ¿Cuánto el costa? 25. 25, 25. Sí, Gracias. Me küsisime juba teisest kohast, eelmisest kohast saime 20 hinnaks, siin saime 25, saime 25. Tänaval tullakse kohe pakkuma sulle uut place'i, kui sa kuradi ei saa. Ja siis saad pead küsima enda hommikusöögi, saad eraldi juurde, sest hommikusööki sa ei saa, ma ei kuula, mis see Gert seal läheb. Hommikusööki saa, hommiku saad siis 3 või 5 juurde osta. Aga põhimõtteliselt jah, siin on igal ühel oma kodu enam-vähem mingil moel rendiks, nii et ei ole eriti keeruline seda place'i nagu leida, et kui natukene jalutada ja veriseda viiklis. Ka näiteks 25-ga. Oli jah? Nad on juba ranna lähemal, siis nad pakuvad natuke kallimat hinda, vaata. Aga me leidsime, tädi kadus ära, aga... Sissemurdmine praegu. Sissemurdmine. Jah. Breaking and entering. USAs läksid vangi. Hola! You come back? We come back, yeah. Estonia. We need room for 2. My English not good. No, your English French, but... French? Oh, English okay Mom, too. Siin on kuradi mitu ust, vaata, ja trellidega, värkidega, et nagu ja natuke eemal kesknest, et saab oma asjad jätta, vaata. Air conditioner. Okay. Air condition. Safe in the closet. Yes. Another terrace here. Oh, veel üks sigari lounge. If you want to drink a beer. Very nice, thank you. We smoke cigarette. It's very hot Very hot. today. But Every day. tomorrow- No? Storm? Mingi kuradi põõsas on siin raisk. Ma ei taha teada, mis ma endal neid jalga astasin, aga mingid kuradi ogalikud väiksed raisk, mingid siuksed takja moodi, aga üliteravad ja ülivalus. Ma mõtlesin, ma lähen panen kaamera maha, et see on Sunsetist mingi väikse kuradi, mitte Sunsetitega, beachist väikse kaadri, aga ma astasin mingi 30 kuradi ogalikku endale jalga, päris valus on, ma ei tea raisk. Loodan, et need ei ole mingid mürgised siin, aga sitaks teravad ja valusad küll. Õnneks Gerdil on desinfitseerisvahend kaasas, ma lasen kohe üle, aga fucking valus. Suured varbad on täiesti pökkis, noh. Vaata ei ole nagu mingi pehme takkes, vaata, vaid nagu fucking nõelad. Üüber valus. Ma panen selle kaamera kotti ära, risk. Räägitakse, et soolane verevesi ravib kõik ära, ma lähen proovin, risk. Kuidas on, aga lähme sellest põõsast kohe kaugele ära, risk. Kogu aeg jalgadega mingi nuss, ma ei saa aru. Kellegi kookose. Oi. See kaader läks. Ma ei saa aru. Ma lööda lõpuks lahti ja siis kõik kaob ära, vaata. Ühesõnaga leidsime mingi kuradi pinjakolahada materjali. Ma ei saa aru. Aga ma ei saa kestale ligi kuidagi. Ei ole nii palju powerit. Peab vist loobuma sellest. Lähme otsime kuskilt machete. Võin ma su särgi sisse käed ära pühkida. Okei, nüüd siis lähme otsime Ronni. Vaata kui ägedad kassad siin. Mängin siin tänava ääres, ongi igal poole niimoodi siin ei ole.
saad zoom'i teha või? tee ääres ja siin ei ole nagu nii, et sa tuled siia ja mingi hotellid on mingi üüberkallid on ja luksed jumala tuksis, aga mina neid ei soovita, sest sa ei saa autentset elamust ja blablabla. Tuled siia tänavale, lihtsalt koputad sinna, need vennad teevad sulle hommikusöögi, pesevad sul pesu, mis iganes sul kõik vaja on ja kuubakad on väga lahked ka ja saad lihtsalt niimoodi uksele koputades, saad võib-olla natuke kaubelda ka mingi 15-20 maks 25 kulli eest saad endale kõik need place'id, väga okei, tõesti soovitan ja 3-5 kuki eest hommikusöögi. Nice, vaid jah, nagu õhetav juba ees. Nagu õhetav juba ja ala ette ei ole. Ja mis seal ikka, ruum nagu ikka, 700-380. Ja mis on veel apteeke nagu igal pool, et Havana, kes Havanas käinud, siis Havanas on nagu selles mõttes natuke lihtsam, et seal on nagu, võtad mingi offline mapi, mis iganes sa saad sealt tõmmata, eks ole, App Store'ist, kui sa ette mõtled ja tõmbad selle ära, siis sa leiad apteeke asju, aga ei ole mõtet jälle arvestada, et sul seal kõike saada, et mingi valuvaigisid ja testvahendid ja mingid sellised, et mingid elementaarkaupa on, aga samas see elementaarkaup läheb ka välja, et ei ole, ja need asjad, mis on nagu sellised uhkemad, eks ju, need on nagu väga kallid, et näiteks ongi šokolaadinööbid pakk on ja meil, ma ei tea, vist ei maksa need midagi eriti ja lihtsalt šokolaad odav oleks, aga vist ei maksa enam-vähem midagi, siin on pakk šokolaadinööp on 5-90 euri on ja šokolaadiküpsid on kõik väga kallid ja näiteks meil saad osta terve paki šokolaadikomme, aga siin on see nagu, sellega on lausa nagu niimoodi, et näiteks sigarette saad osta pakkidest ükshaaval on ju välja ja komme saad siis ka näiteks šokolaadikomme, piimašokolaadikomme ei müüda sulle terve pakiga, vaid nagu kuskil taga riiulil üksik pakk, mis on lahti tehtud ja müütakse ühe kaupa. Ja ma olen näinud siin vanemad ostavad lastele siis nagu preemiaks kas 1 või 2 šokolaadikommi, sellist väikest, hästi väikest mingit kommi või selle ühe kuldse nööbikese, et on mingid sellised asjad. Aga jah, päike kadus ära ja nägu õhetab korralikult, nii et tuppa natukeseks peitu, kerge dušš ja siis lähen vaatame, mis siin Varaderas selle nightlife'iga toimub. Vaatame, mis siin Varaderas selle nightlife'iga toimub. Lenda laivi siis. Terviks siis. Ja nüüd on näha. Täitsa lõpp. Ei pannud korraks sustsu peale, läksime välja terrassi peale rummi lahendama, sain 2 litrit kohe moskiitodelt ja nii see Zika viirus tuleb. Räägivad siin troopilised palavikud ja värgid särgid ei ole nalja asjad ja mingit vaktsiini ei ole, aga vaata seda. Väga hull, mingi latakas katsus järsku mõtlesin, mis kuradi paistetas see on. Eks siis näis, kas hommikul ärkan malaariaga või mitte. Neil on üks toas ka veel, see on eriti ju. Raisk, üks on toas veel jah, selle raisa lööme maha raisk. Kurat küll. Kurat seda teab. Maitse seda mürki. Kala on küll, jah. Kana või? Kala, okei. Tuunikala, seda tõesti tulnud tuunikala konserv. Jah, siuke konserv. Aga kuradi, mis see oli? 2 kulli plaat või? Fritis praetud õli. Fritis praetud kala. Kas see midagi huvitav? 5 kulli eest. Jah, pole ammu saanud kala. 5 toltsi. Teadil on proteiin on miinuses lihtsalt. Ei taha rääkidagi. Oleme jälle oma surfcafees siin. Väga mõnus night vibe. Night vibe on väga hea, kuidas kala on? Täitsa hea on, kuigi see on ikka väga õline. Väga õline või? Pane sinna seal soolapoissi, vaata. Pane seda soola kuradi isuga juurde. See on siis Kuba traditsionaalne dessert. Mulle meenutab see French toasti, aga see on Kuba dessert, selle nimi on torre või põhimõtteliselt fritüüritud sai, külm fritüüritud sai, mingi šokolaadikäspaga, petkime kuidas on. Maksab $1. Mee šokolaadi ja
hunniku õliga. Ühe Cristal Cervezaga, mis on La Preferida de Cuba. Maitseb väga hästi. Mis te siiamaani hispaania keeles õppinud oled, Gert? Uno, dos, tres. Unos, dos, tres, hommikusöök. No. Desayuno. Oye, muchacha. Que hola cada, que hola omega. This is how we're gonna do it. Mr. 305, Worldwide, Pitbull, no, K8. This is how we're gonna do it. Danza Kuduro. Muy bien, muchas gracias. Nägite, nagu kuradi elukutseline.